Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре тепӗр икӗ ача сачӗ хӑйсен алӑкне уҫрӗҫ. Хальхинче Чӑварлейпе Шӑхасана савӑнӑҫ ҫитрӗ. Чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем хӑшӗ-пӗришӗн ӳсме пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх музейӗ хӑйӗн 75-мӗш менелникне халӑхпа пӗрле савӑнӑҫлӑ уявлать. Республикӑра паян тӳрех икӗ ача сачӗ хута кайрӗ. Чи пахи хальхинче телей валеҫнӗ чух ял шӑпӑрланӗсем те аякра тӑрса юлмарӗҫ. Улатӑр районӗнчи Чӑварлей салинче ача пахчин никӗсне 2013 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче хывнӑ. 80 шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх садике ҫӗклеме патшалӑх хыснинчен 57 миллион та 900 пин тенке яхӑн уйӑрнӑ. Чӑварлейсем тахҫанах кӗтнӗ савӑнӑҫа пӗрле пайлама республика правительствин ертӳҫине Иван Моторина йыхравланӑ. Чӑнах та, ҫак икӗ хутлӑ ачалӑх керменне курсан мӗнле савӑнмӑн-ха ӗнтӗ. Хаклӑ хӑнасемпе ашшӗ-амӑшӗсем кӗске вӑхӑтра ҫӗкленӗ садикшӗн чунтан тав турӗҫ. Ачасене аталанмашкӑн условисем кунта ҫителӗклӗ. Хуларинчен пӗрре те кая мар. Музыка тата гимнастика залӗсем, метод-кабинет, сенсор пӳлӗмӗ, медицина кабинечӗ, апат-ҫимӗҫ блокӗ пурте вырӑнта. Канаш тӑрӑхӗнчи Шӑхасанта та уяв. Кунта та чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те паллах. Кунта та строительсем шанса панӑ ӗҫе вӑр-вар пурнӑҫланӑ. Ҫулталӑк хушшинчех унччен шкул йышӑннӑ ҫурт никӗсӗ ҫинче тӑватӑ ушкӑн ача вырнаҫмалӑх садик туса лартнӑ. Иван Моторин премьерпа хӑнасем ҫӗнӗ объекта пӑхса ҫаврӑнчӗҫ, пурнӑҫланӑ ӗҫсене пысӑк хак пачӗҫ. Ача садне пӗчӗк туссем авӑн уйӑхӗн варринчех пирвайхи хут ярса пуснӑ. Вӗсем те аслисен тӑрӑшулӑхне пахалама ӗлкӗрнӗ. Кӑҫал республикӑра 14 ҫӗнӗ ача сачӗ алки уҫӑлмалла. Шӑхасанти виҫҫӗмӗш кӑна пулчӗ-ха. Ҫак ҫитес кунсенче тата тепӗр ноябрь уйӑхӗнче тата тепӗр пилӗк ача сачӗ хута яма тӗллев лартнӑ. Ытти ача сачӗсем декабрь уйӑхӗнче ҫулталӑк вӗҫлениччен хута яма майсем пур. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ҫак туса панӑ условисем пирӗн ачасене виҫӗ ҫултан аслисене пурне те черетрен ача сачӗсене йышӑнма май туса парать. Унсӑр пуҫне тӗллев лартатпӑр ӗнтӗ проект вӗҫлениччен тата ҫамрӑкрах ачасене вырнаҫтарса, ача сачӗсемпе тивӗҫтерсе ҫак черете кӗскетесси ҫинчен тӗллев. Виҫ ҫултан кӗҫӗннисене, чӑнах та. Республика влаҫӗсен ҫитес ҫул валли те малашлӑх планӗсем пысӑк. Кӑҫалах ҫӗнӗрен пилӗк ача сачӗ никӗсне хывса хӑварасшӑн. Ҫитес ҫул ку енӗпе хӗрӳ ӗҫ Шупашкарпа Канаш хулисенче те пырӗ. Игорь Поручиков, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫитес ҫул аттестат илекенсемшӗн патшалӑх экзаменӗсем ытти ҫултинчен маларах пуҫланӗҫ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче 11-мӗш класра вӗренекенсем сочинени ҫырӗҫ. Ун йӗркине пан Вӗрентӳ министерствинче ӑнлантарса пачӗҫ. Кӑҫалхи сочинени темисем паллӑ ӗнтӗ. Калӑпӑр, ҫыру ӗҫӗнче Лермонтов пултарулӑхне е Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫӗкленӗ ыйтусене ҫутатма пулать. Ирӗклӗ тема та пур. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине суйласа илме пултарӗ. Тӗрӗслев виҫӗ сехет те 55 минута тӑсӑлӗ. Ытти экзаменри пек паллӑсем лартмӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнипе тухманнине ҫеҫ палӑртӗҫ. Ҫырса илме юрамасть кӳршӗрен, юлташсенчен, мӗншӗн тесессӗн сочиненинче ҫурри ытларах хӑвӑн юлташу пек пӗр пек килет пулсассӑн сочинени тексчӗ, вара юлташӑн та сочиненине, хӑвӑн сочиненине те незачет паллӑ лартаҫҫӗ. Экзамен ачасен тӑван шкулӗнчех иртӗ. Класа гельпа ҫыракан ручка тата орфографи словарьне илсе кӗме юрать. Ытти пӗрлехи экзаменӗнчи пекех телефонпа усӑ курма юрамасть. Сочиненине тӗрӗслекеннисем шкулсенче ӗҫлекен учительсемех пулаҫҫӗ. Анчах та ҫак класра ӗҫлекен учитель сочинение тӗрӗслеме пултараймасть. Сочинение урӑх учительсем, кӳршӗ шкулсенче ӗҫлекенсем е урӑх классенче ӗҫлекен учительсем анчах тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Унтан мӗнпур сочинение пӗр компьютер никӗсне вырнаҫтарӗҫ. Аслӑ шкулти йышӑну комиссийӗ ку е вӑл ачан ӗҫне кирек хӑш вӑхӑтра та илсе пӑхма пултарӗ. Филологи енӗпе пӗлӳ пухас текенсене ку самай пысӑк пулӑшу кӳме пултарӗ. Уйрӑмах ӗнтӗ вӑл гуманитари специалисчӗсене вӗренме каяс текенсене ҫак сочинени пулӑшу. кӗртме пултарать. Сочиненипелен 10 балла таран ӗҫлесе илме пулать енчен те сочинени лайӑх пулнӑ пулсассӑн. Ҫавӑнпа та эп уйрӑмах ӗнтӗ кам гуманитари специальноҫӗсене суйласа илет, кам артист пуласшӑн, журналист пуласшӑн, писатель-и унта, поэт-и, вӗсене ӗнтӗ, паллах, сочинени питӗ хитре, лайӑх, тарӑн шухӑшлӑ ҫырма сӗнесшӗн. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула экзамен параймасан е тӗрӗслев витӗр тухаймасан нарӑс уйӑхӗнче е ака вӗҫӗнче тепре сочинени ҫырма май пулӗ. Ун чухне те япӑх ҫырсан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене кӗртмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов. Водитель правине илмелли экзаменсем памалли йӗрке улшӑнать. Чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен Раҫҫей Правительстви йышӑнӑвӗпе малашне автошкулсенче вӗреннине кӑна шута илеҫҫӗ. Унччен экзаменсем тытма, водитель пулма хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ҫынсем те пултарнӑ. Халӗ вара автошкул пӗтермеллех. Водительсене ҫӗнӗ йышши удостоверенисем пама тытӑннӑ. Экзаменсене механика тата автоматика передачи курупкиллӗ автомашина ҫинче те пама юрать. Экзамен пама тата водитель удостоверенине илме эсир ӑҫта пурӑннине шута илмесӗр патшалӑх автоинспекцийӗн кирек хӑш подразделенинче те пултаратӑр. Малашне кивелекен правана вӑхӑчӗ ҫитмесӗрех улӑштарма та юрать. Пысӑк масштаблӑ реформӑсен тӗллевӗ тинтерех руль умне ларнӑ ҫынсен хушшинче авари шутне чакарасси. Водительсене хатӗрлемелли йӗрке улшӑннӑ пулсан та хальлӗхе автошкулсенче ҫӗнӗ вӗрентӳ программисене ҫирӗплетмен-ха. Игорь Поручиков, Республика. Чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хаксем пӗрре тулти иккӗ вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа виҫӗ хут таранах ӳсме пултараҫҫӗ. Ку вӑл ытларах шутлав приборӗсем вырнаҫтарман ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивӗ. Хаксем ӳсни чи малтанах чӳк уйӑхӗнче коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли квитанцие юпа уйӑхӗнче ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксене кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енри правительство постановленийӗн йышӑнӑвӗ тӑрӑх ӑшӑшӑн тӳлемелли сыпӑка мӗн чухлӗ усӑ курнине ҫеҫ кӗртӗҫ. Пурӑнмалли ҫуртри шутлав приборӗн кӑтартӑвӗсене те пӑхӗҫ. Ҫавӑнпа та хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта ытларах тӳлеме тивӗ. Ҫу кунӗсенче вара чылай сахалрах. Коммуналлӑ хуҫалӑх пуҫлӑхӗсем шутланӑ тӑрӑх ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксем пӗрре тулли иккӗ вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа виҫӗ хут таранах ӳсме пултараҫҫӗ. Чи малтанах ӳсӗм счетчик вырнаҫтарман ҫуртсенче пурӑнакансене пырса тивӗ. Шупашкарта кунашкал 249 7 ҫурт. Вӗсен шутӗнче 162 нумай хутлӑ ҫурт, 79-шӗ вара ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑна кӗрет. Тепӗр 51 ҫурта вара техника тӗлӗшӗнчен счетчиксем вырнаҫтарма май ҫук. Ҫитес вӑхӑтра 121 ҫуртра счетчиксем лартмалла. Ӑна валли 16 миллиона яхӑн укҫа кирлӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, енчен те ҫемьешӗн ӑшӑшӑн тӳлемелли хаксем пысӑк пулсан, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлеме 12 уйӑхлӑха сыпӑклӑ тӳлеве куҫма юрать. Тата енчен те ҫемье тупӑшӗн 22 проценчӗ ытла хваттершӗн тӳлеме каять пулсан, патшалӑх субсиди парать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарнине паллӑ тӑвать. Тӗрӗссипе вӑл чылай ӑслӑрах. Халӑхӑмӑрӑн мулне музея уҫиччен 20 ҫул маларах пуҫтарма пуҫланине те палӑртмалла. Республика гранчӗпе усӑ курса унта тӗрлӗ пултарулӑх проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри 75-мӗш кӗркунне искусствӑри пурнӑҫ пуҫару. Унӑн пархатарлӑ тӗллевӗсемпе Регина Кубайкина паллашрӗ. Ӳнер ӗҫӗсене 1921 ҫултанпах пухма пуҫланӑ. Ҫапла тавра пӗлӳ музейне йӗркеленӗ. 1939 ҫулта Моисей Спиридонов ӳнерҫӗ тӑрӑшнипе фонд валли пӳлӗм уйӑрнӑ. Музей шӑпи тертлӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӳкерчӗксен пуххине Ехрем купса ҫуртӗнчен илсе тухма тивнӗ. Унта парти райкомӗ вырнаҫма кӑмӑл тунӑ. Мускава КПСС тӗп комитетне ҫырусем ярсан ӳнерҫӗсене ҫак ҫурта каялла тавӑрса панӑ. Анчах та тепӗр пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Паркета ҫуллӑ сӑрӑпа сӗрнӗ. Ӑна урӑх нимле те ҫуса тасатма май килмен. Халӗ Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ тӑватӑ пайран тӑрать. Тӗп ҫуртсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтри искусство центрӗ, вырӑс тата ют ҫӗршыв живопиҫ пайӗ, Спиридоновӑн кил музейӗ кӗрет унта. Паян пирӗн пысӑк уяв. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ нумай тӗрлӗ улшӑнусем пулса иртрӗҫ пирӗн музейре. Малтан вӑл Чӑваш патшалӑх художество галерейи ятлӑччӗ. Вӑл вырнаҫнӑ пулнӑ Шупашкарта Роза Люксембург урамӗнче. Пӗчӗкрех ҫурт, икӗ хутлӑ ҫуртра вырнаҫнӑ. Эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ чухне 1961 ҫултанпа ун чухне пирӗн галерея ун чухне 2000 ытла произведенисем пурччӗ ӗнтӗ. Унта вырӑс, Чӑваш художникӗсем тата ют ҫӗршыв художникӗсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Маларах асӑннӑ музей ӗҫченӗсенчен ман Спиридонова аса илес килет. Андрей Демидович Демидов, Иван Трофимович Григорьев, Георгий Данилович Данилов ҫавсем ӗнтӗ йӗркелесе янӑ пулнӑ. Ҫынсене илем тӗнчипе паллаштарас тӗллеве музей ӗҫченӗсем тӳрӗ кӑмӑлтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫей культура пурнӑҫӗнче те сумлӑ вырӑн йышӑнать вӑл. Пресс-конференцисем, хаклав каҫасем иртеҫҫӗ. Музей 75 ҫул тултарнӑ тӗле те куравсем йӗркеленӗ. Вӗсенчен пӗри ӳнер искусствин Виҫ чӗрӗк ӗмӗр ятлӑ. Унта тӗрлӗ ӗмӗрти ӳнер ӗҫӗсене пухас йӑлана кӑтартнӑ. Социализм реализмӗ юхӑм уйрӑмах кӑсӑклӑ. Унта иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш 80-мӗш ҫулӗсенчи ӗҫсемпе паллашма май пур. Кунта пирӗн художниксемпе пӗрлех ытти регионсенче ӗҫленӗ художниксен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Хӑш-пӗрисем пысӑк анлӑ выставкӑра, пӗтӗм Союзри выставкӑсенче, пӗтӗм Раҫҫей выставкисенче тӑратнӑ ӗҫсенчен вӗсене эпир туяннӑ. Культура министрӗ Вадим Ефимов музея Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе чысларӗ. Курава уҫма тата ытти сумлӑ ҫынсем те хутшӑнчӗҫ. Вӑл ҫамрӑксене, аслӑ ӑрурисене илӗртекен культура мекки, терӗҫ вӗсем пӗр шухӑшлӑн. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш наци библиотекинче Кӗмӗл ӗмӗр галерейӑра черетлӗ пултаруллӑ ҫыннӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫей тата чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗсен членӗ Виталий Яковлев 65 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ ӑна. Юбилей ирттерекен ӳнерҫӗ хӑйӗн черетлӗ куравне Слакпуҫран пуҫласа Ильинка таран ят панӑ. Кӗмӗл ӗмӗр галерея хӑйӗн алӑкӗсене яриех уҫрӗ. Виталий Яковлев ӳнерҫӗн пултарулӑхне хаклама республикӑри ӳнер шайӗнчи чи сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ӳнерҫӗн ӗҫӗсемпе тата унпа хӑйӗнпе яланах тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрремӗш хут паллашакансем те пур. Виталий Яковлев мӗн пӗчӗкренех амӑшӗпе пӗрле ӳкерчӗксем ӳкерме юратнӑ. Пӗрремӗш утӑмсенченех графикӑна кӑмӑлланӑ. Студент чухне Виталий унӑн вӗрентекенӗсем чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене хисеплеме вӗрентнӗ пулнӑ. Ҫавӑнтан ӳнерҫӗ юратнӑ халӑхне сӑнласа хайлав ҫине хайлав ҫутта кӑларать. Чӑнах та, Виталий Яковлев питӗ интереслӗ ӳнерҫӗ. Вӑл ӳкернӗ картинӑсене ытти художниксен картинисемпе танлаштарма ҫук. Чӑнах та унӑн ӗҫӗсем йӑлтӑратса тӑраҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Хӑш-пӗрисем чисти пурнӑҫри пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Виталий Яковлев хӑйӗн ҫулне тупнӑ. Кунта картинӑсем вӗсен Слакпашра ӳкернисем те пур. Тата ытти ҫӗрте ӳкернисем те пур. Унӑн пурнӑҫӗ интереслӗ пурнӑҫ. Вӑл спортпа та туслӑ, сывлӑхӗпе те вӑйлӑ тата вӑл вӑйлӑ педагог. Ӳнерҫӗн Пушкӑртри Константин Ивановӑн тата Яков Ухсайӑн тӑван тӑрӑхӗсенче тӑватӑ уйӑх пурӑнма тӳр килнӗ. Ҫавӑнти телейлӗ те интереслӗ самантсене вӑл тӳрех хут ҫине куҫарнӑ. Вӗсем шӑп та лӑп паянхи курава кӗнӗ. Унсӑр пуҫне Муркаш районӗнчи Ильинка ялӗнче пулса иртнӗ ҫуллахи пленэрта сӑнланӑ картинӑсем. Унта Анна Брагина, Анатолий Головинский, Вагиз Камалетдинов, Николай Федотов тата Виталий Яковлев ӳнерҫӗсем хутшӑннӑ пулнӑ. Ҫав ҫуллахи ӗҫсене эсир ҫак куравра курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Владимир Галошев. Кун иртет те ҫӗр каять. Турра тав хальхи вӑхӑтра эпир мирлӗ пурнӑҫ сывлӑшӗн техӗмӗпе савӑнатпӑр. Шел пулин те тӗл-тӗл вӑрҫӑ-хырҫӑ сасси те илтӗнет. Начар хыпарсем те чӗрене амантаҫҫӗ. Афган вӑрҫи тахҫанах иртнӗ пулсан та хӑш-пӗр ҫемье чунне паян та хуйхӑ пӑсать. Паттӑрсене халӑхӑмӑр манмасть. Нумай пулмасть кӑна Чулхула облаҫӗнчи Воротынец поселокӗнче Афган вӑрҫинче пуҫ хунӑ интернационалист салтаксене асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Ахаль кунсенче Воротынец варри пушӑ, анчах палӑртнӑ кун кӗске вӑхӑт хушшинче самай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Пурте ҫӗнӗ палӑк уҫӑласса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Анчах кунта пурӑнакансем тата унӑн хӑнисен пичӗсем ҫинче йӑл-кулӑ та ҫиҫмест. Вӗсен куҫӗсенче хуйхӑ тата куҫҫуль те. Ҫанталӑкӗ те ҫынсен кӑмӑлӗсене кура пӗлӗтлӗ тӑрать. Мӗншӗн тесен куннехинче кунта культурӑпа искусство енчен хакламалли кӳлепе мар, Афган вӑрҫинче пуҫне хунӑ интернационалист салтаксене асӑнса ӑсталанӑ палӑка уҫрӗҫ. Ҫак мӗн палӑк пирки шухӑшласа питӗ мӗн пысӑк помпезный япаласем тӑвас килмерӗ. Вот ҫынсене ҫывӑх пулмалла тесе ҫавӑн пек мӗн салтак. Ҫак юпа теппӗр, что ли, юпа ҫинче унта знак государственный герб унта. Вот вӑл пулать как бы слава нашему Отечеству и ку акмен солдат тӑраканни вӑл хӑйӗн камуфляжпа унта автоматпа тӑрать. Вот хӑйсем юлташӗсене ҫавӑн пек мӗн астуса вот ҫакӑн пек вот ҫывӑх ҫынсем патне ҫывӑх пулмалла тесе турӑм ҫавӑн пек композици. Афган вӑрҫинче нумай ҫамрӑк вилнӗ. Халӗ ҫав паттӑрсен ячӗсем ҫак ҫӗнӗ палӑк ҫинче. Владимир Порфирьевич каласа панӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ палӑка тума тӑватӑ регион хутшӑннӑ. Гранит юпине Питӗрти Возрождение заводра ӑсталанӑ. Салтак кӳлепине Мускав облаҫӗнчи Химки хулинче шӑратса кӑларнӑ. Ытти ӗҫсене Шупашкарта пурнӑҫланӑ. Владимир Нагорнов ӗҫне пухӑннисем пысӑка хурса хакларӗҫ. Ҫак пысӑк тивӗҫшӗн Раҫҫейри Афган ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ скульптора Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑшӑн орденпа чысларӗ. Нагорнов паян орден пачӗҫ. Ҫак палӑк ӗҫленӗшӗн, ҫак палӑка сӑнарланӑшӑн вӑл халь ҫак ордена тивӗҫ, ҫавна ҫакса ҫӳреме хӑй мухтанса, савӑнса куҫҫуль юхать. Ҫак самантра кунта тӑма, ҫак самантра палӑк умне чечек хума. Владимир Нагорнов интернационалист-салтак палӑкӗсӗр пуҫне Чулхула облаҫӗнчи Воротынец поселокӗнче пурӑнакансене маларах та хӑйӗн кӳлеписемпе тӗлӗнтернӗ иккен. Ҫынсем ангел тата Воротынский князь скульптурӑсем ҫине пӑхса кӑмӑлӗсене ҫӗклеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Владимир Корсаков. Физкультурӑпа спортӑн ӑслӑлӑх федераци центрӗнче Раҫҫей тренерӗсемпе ҫӑмӑл атлетика спортсменӗсем пухӑнчӗҫ. Унта 2016 ҫулта Рио-де-Жанейрора иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнакансен списокне палӑртнӑ. Бразилире Раҫҫей чысне хӳтӗлеме ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен 27 арҫынна тата 36 хӗрарӑма суйласа илнӗ. Чӑваш спортсменкисем те ҫав йыша кӗнӗ. Шалчапа сикекен Анжела Сидорова тата Вера Соколова хӑвӑрт утакан спортсменка пысӑк шанчӑк ҫуратаҫҫӗ. Анжела хальхи вӑхӑт тӗлне Европӑн чемпионки шутланать-ха. Цюрихра иртнӗ ӑмӑртура вӑл 4 метр та 65 сантиметр ҫӳллӗш сикнӗ. Вера вара 20 ҫухрӑма хӑвӑрт утассипе кӑҫал Раҫҫей чемпионки ятне илнӗ. Валентина Маслакова ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командӑн тӗп тренерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, медалистсен списокне йӗркелес ӗҫ вӗҫленмен-ха. Ӑна тепӗр сезончченех уҫӑмлатма палӑртнӑ. Унӑн йышӗ Пекинра иртекен Олимпиада умӗнхи тӗнче чемпионачӗн, Чӑваш Енре иртекен Европа ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисемпе те пуянланӗ. Регина Кубайкина, Республика. Юпа уйӑхӗн 24-30-мӗшӗсенче Омск хулинче гимнастика енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Тупӑшура Раҫҫей чемпионатне хутшӑннӑ финалистсем вӑй виҫрӗҫ. Чӑваш Ен чысне спорт аэробики енӗпе тӗнче чемпионӗ Алексей Германов хӳтӗлерӗ. Вӑл каллех малтисен ретӗнче. Раҫҫей кубокӗшӗн пынӑ ӑмӑртура Чӑваш Енри чи маттур аэробист, спортӑн тӗнче класлӑ мастерӗ Алексей Германов соло, ташӑ гимнастики, гимнастика платформи номинацисенче хутшӑнса виҫӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Шупашкар каччин пӗрремӗш ӑнӑҫӑвӗ мар ку. Спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн республикӑри аэробика федерацийӗн ертӳҫин Оксана Дьячукӑн вӗренекенӗ кӑҫал Чӑваш Республикин ҫамрӑксен патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Алексей Германовпа унӑн тренерне Пӗтӗм Раҫҫейри аэробика федерацийӗ Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.